chibai ule Vawiin nun kong Hruaitu atan lali Hming Hrang te apani na tan Remna Siamtu Silova ti kan ngai thaho do na he thu hi lalpanen kanin pol na atan kan lo mangle theu don nia Genesis bung somli pakua chang som thu hi lo ngai tha ila lal tiang chu judalaka abo lowanga rorel tu tiang chu akekarata abo hek lowanga Silova local ma lo chuan namtinin ama thuan oyang lalpana thu malsom ro se amen tukena kan ngai thak tur hi ngai dan rang atam hle a amai ro chu uluk taka phak to ka kazir chian nuwa he thu hi lali Hming Hrang te jingami pakhat angin kan han ngai ani helai thua hian kan subject lian ber tur chu lal local tur Silova ti hi ani a hebrai tonga chuan silo ti ani a helai a hian silo ti hi Hming name anga manani a sabtongin gift from God pathian hena tanga pek ti emo peaceful one mi muan tu ti na emo tranquility ha damna ti le rest giver chol na petu ti te in silo ti hi ahil fia the vekani tin silo ti hi messianic na messianic title latan an mang thina ko ran chan china ring tu masa tele synagogue in khom thin te khanin silo ti hi messia Hming ai o tu proper noun angatana an mang thin nge ani lal tiang chu judalaka abo lowanga ti laya lal tiang ti hian lal thuni na royal power en tira judalaka chu lal tiang chu abo lowang ti hian Israel telal rupui local tura chu Israel lal ram rupui tak chu ke chema sela juda nam juda tha atang nge alo chuak don ti anem ngetani tin Silova local malo chuan namtinin ama thuan oyang ti hian Mesia lola lang tura chu namte chuan athuan oyanga alal rampo political kingdom lialal ramri in ten thin ang hinilavin ramri neilo boundary neilo ama laladu apiang te huap zo taklal ram ani natur te po aron tar lang sa a pathian ram ni phung aron soikai sa ani thuku haihon harsa takani a he Mesia Krista local tur hi Silova tia asoi hi anem nge na thadeu mai juda te danbu talmuta pok khana lo chuang reng maya atira judalal ram ko ka an ngai lain judalal ram alo tluk chetak sia chuan Mesia lal ram pathian lal ram Isua rong bol na kaltlanga loading tur le zawzel tur seina ani rinna anron neilian chota ani chu silo anti mizo tonga Silova ti hi Remna Siamtu ti te muan na du tu ti te Remna Siamtu te eng thol na thu tlang au pui tu le ha dam na chol na petu ani na te tarlan na ani a ama telo hi chuan hring nun hi achol theilova du na hli rakhat he thinlung hi Isu Krista ani tak malo chuan aha chol ngai lo ani vena hian chu Isua Mesia muan na taka chu a Hming ring tu mai ni lava ataka nei tu ni turin kan mi mal nun hi bot sai thar le ila kanuna theu chu lali Isua chu isom lut leang u lal tiang chu juda laka abo lawanga rorel tu tiang chu akekarata abo hek lawang Silova local malo chuan namtinin ama thuan oyang tia Genesis sa kan mu ang hian vena hian chu lal tiang lali Isua thunei na hnuaya kun kan ni ang taka a hnuaya thu oi kan zira atan kan nun kan hlan thar zela hi apoi mo mani lalpana thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u
lalpa kan pathian chungnung bermin Hmangaitu tukina damte in minan kai Thawhlehni kan loma lom thu kan soyani vena hian kan lali Isua Hming Hrang te zingami ani na kengtel tu Silova chungchang kan han zir hole ta a lalpa leilung pian tirata to tal to beram no lali Isua chungchang Genesis kan mu ang te kan han zir hole masa ani Kawng takin tukina itu cha kan zir ho manghian kan nena thu suila muan na pathian Remna du tu pathian nei tu Isu Krista chenchil nun tak kan lo ni zel the na turin imi te hi nangma nena in pol na lipuya nangin min himlut la nangma mamo lo theilawa kan nun hi nangin min bos sa zel kan du a kan bosan lo na tur che in nangin kan chunga ilal tiang nen iro rel na ithunei na lantir zelang che fatak te chunga thunun na electrin te po lalpa imiten kan mamu ang zelin nangin ron len chuak la nangma kan chan ai chuan lalpa nangma ne na he khovela nundan kan thiam the na turin atulang zelin nangin kan chunga ro rel zelang che kan hmangai che a kan du che a nangma ne na min then rang thei zong suale khem na laka imi te min humla min chan puila min hruayang che min chandam tu kan lalpa Isua Hmingin kan tile amen lalpan malsom theu cheu ro se nile nuam le vekule